Thaij qhov no seb puas muaj leej twg paub yog dab tsi. Yog hais tias koj nquag thiab koj nyiam noj txawv txawv, khoom duab nrag ua li no noj kuj qab kawg thiab na. Tab sis tseem muaj ntsis nyuaj yog kom yuav tsum yog koj nquag. Yog nej tsis paub no ces no yog tes taw thiab ko tw nas. No yog ib tug me nyuam nas liab. Coj mus ncug noj mas o los maj mas. Yog cov nas yuav muab tu npaj rau lub caij ntuj no no es thiaj li tau noj. Hnub no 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 tsis ua dab tsi ces tseev nas noj na, tseev cia tau ua laj noj. Ces rov qab los thaij qhov no dua. No ces yog muab ua me me li no lawm ces thaum muab ua ncu ncu muag muag los ces cia li noj luj zus txha qab rog kawg na, yog txawj ua thiab nyiam noj. 95 feem pua ces neeg muab tej no pov tseg tas na, ko tw thiab tes taw, taub hau. Tab sis mas yog tias yus nquag tseev ces muab tseev zoo li no ces kuj zoo noj kawg na. Thiaj li tsim nyog ib tug nas tuag. Ho yog noj ncej puab tes taw muab pov tseg, taub hau pov tseg tag ces tus nas ntawd kuj tsis tsim nyog tuag, tuag dawb xwb ces thiaj li muab tu li ncua tu li no na. Leej twg nquag sim, sim na, sim ua noj kuj qab kawg na. Zoo li no na. Ces cov nas no ces tsis, ib tug kuj nyiam ib yam tab sis nyob li kuv no ces kuv kuj muab nws hlawv zoo ces muab nws kuam zoo zoo li no ces muab ntim cia niag kheej li no na, muab ntim rau hauv lub hnab yas zawm ncauj los yog Amelikas hu tias Ziploc, kom uas ib lub ntim tau li peb tug los plaub tug ces lwm hnub koj yuav noj koj mam li muab thau los mam li phais dua. Ces kuj tseem qab tshiab tshiab, tsis npaum li nyuam qhuav tua kiag tiam sis mas kuj tsis raug tub yeem noj ces kuj tseem qab na. Ces xyoo no tsis khoom tua nas ces mus tua ib zaug xwb ces laib cov no xwb ces hnub no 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 ces muab coj los tseev, ho mus tua los nkees nkees ces cia li muab ntim niag tuaj tuaj plaub xwb ces mam li coj los hlawv na. Ces hnub no nyuam qhuav muab coj los hlawv li no ces npaum li no ces kuv ib leeg noj xwb ces ib zaug noj ib tug xwb ces ntev mam noj ces tej zaum no twb kav kuv lub caij ntuj no lawm. Thaij me ntsis li no xwb lauj. Lam qhia rau nej ces qhov loj no ces yog qhov qhia hais tias yog nquag no ces muab tej no txhob muab pov tseg, muab tseev noj. Cov laus hnub nyoog li kuv rov saud ces nyiam noj nas tsw kauv ces tej tes taw no muab ua tau noj qab qab rog kuj zoo noj kawg na, tab sis yog muaj hniav, yog hniav tsis tshua kho los no ces txhob sim, tsam hniav lov ces nej ho tu siab rau kuv.